Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ga wadan kun. Kuɲine ningale, an bagara ke statut xibaare be ko. Lari yanga be ko statut ke xibaare ndi. Yunga mulana ke be bangandi Umar ɲaxarunda ngani. Ɲaxarunda ncabani. Hadamaren na miri ta nanti, nga kebe de barni, ɲa ngolle, a di ndiga ngolle, a su sahini bin batte. Allah subhanahu wa ta'ala wa an tugana su. Awa ɲa mungunu, Allah nta mungunu. A ga sahe gappe be, a ga sahe kayiti be, i daga daga, ken kayiti nta boxe nan ta xason. Umar ɲaxarunŋa, i da statut xibaare ɲa hitanayi, walma TikTok xibaare ɲa hitanayi. A da silami yaxaren su ɲa leganaŋa, a da su ɲa suganaŋa, et puis a da su ɲa yagulloxe. Et puis statut ɲa sababu ŋa na su ɲa martambali ŋa. Nga mulana kebe ku yaxarunda ŋani. Nga xa simmandi nanti. Soro mani me an kara ni fotonun toxo statut ŋa. Soro mani me an kara ni fotonun toxo i kontu TikTok noxondi. Soro mani me an kara ni foto ndi vidéo nu kubenu gi dabarini, i ga misigi loni wala i ga legeni, i ga sogunu, i ga karani toxo i kontu Facebook noxondi. Soro mani me na no i ga saxunan kara. Ni vidéo nun di, photo nun di, digan xammexentonŋa i ga di toxo réseaux sociaux n kamma. Wallahi, an ga na yonkin caga kundi, hari milti bane, i ga na ri i ga joppene hobe hana hana bey, keni ni photo nun ku di vidéo nun ku buroxa baka réseau n kamma. Soro mani men fati ni photo nun toxo, i ga nimisi photo nun ku ten noxondi. Soro mani me na no ŋani i ga ra vidéo nun ŋutuni wara TikTok n kamma, i ga legene, i ga sugunu, i ga yagu loxontan digamun konni, i ga karani toxo, an ga na yonki lidi lenki lenki, i ga joppene ho hana bey, kini na kun buroxa. Kundi gollun dabari daga saxu yi gollun maxa, i nta xa sagene rini. Xa ga na tu nanti nimisu be ga ra kun kita, xa maxa dunge ke me nga xa kitana. Kuma sa yaxare, islam yaxare, huru yaxare nan daga sigi réseau n kamma. An ki nga legene, an ga sugunu. Do like, do hotana sababunŋa, TikTok ti barmanda besuwa dabarini xa na dabara. Amma sasa suɲe lagana ɲa. Ken kota yaxare ndi, ken kota Omar ɲugo ndi yaxe ŋare me. Ke Snap n xibare, ke TikTok n xibare di. A na Snap n dabarin do kili laxe ɲi. Jeriŋu no kili kar noxonun de, killen de de. A ga Snap n dabarin do kili noxo ŋa. Yaxare be wa yagunu haranda i baka ga hijabu lonni. Ken ɲa n cage Snap n dabarin do kili noxo, kili laxe. Soro ŋa taxuni yaxe ŋa ya kamana Snap na téléphone ŋutu. A wa sugunu, a wa legene. Yara ken ko yaxare na ti ho hontay. Donc, kiya kibe konno mari ɲaxarun da ŋani xa sabari, xa na kutte to. Soninko nti ciga ŋa sorono a na mi kamantono de. Xa ya kamana ɲaxe do kubenu TikTok n kamma, xa ya kamana kubenu he ŋari. Ho gabe wono mata su de, a ho gabe wono islami heti. Horo heti dambentiya. Horo heti islami heti dambentiya. Islami a ɲaxene dammi islami. Hadamaren me jikku sirigume a ɲaxene dammi jikku sirigume. Serebenu mamare. Islaminu heti, horo heti, dambentiya. Donc an ke ŋa na kuɲangolle su ŋari. An ke na ken sera. An ga na kuɲangolle su ŋari, an na ken dabari. An yaxaru xa sabari. Xa sabari xa da ɲa ti Allah. Xa toranta xenpene xa yimme bane. Xa tora ke ga xenpene xa yimme bane ke. Wallahi, o ku problème sunta. Mais yaxaru mani me na nungani ga kamana i gunjarabi. Har lenki hoda photo ni gunu wara nan kundu. Yaxare n ga ra Fatuma ɲaxani ke ta ma si indani ma hobeni ba. A te ke noxu suntana a ga ma endulle. A wa ga ra endullo noxu su a ra photo. A ra noxu ni wonu photo ŋutuni wara statut ŋa yimme, subhanallah. A ti ra kusu xiri baka kaman statut ŋa. Sere yimme yaxen ta xawnan caxa hate inda ken noxu da kine yimme bane ga. A ga ra endu njabello noxu su ya da photo ŋutuna wara statut. Sutura yimme ntani. Islami yaxare, horo yaxare. Donc, n ga mulana kebe ku yaxarun da ŋani xa simme de, o kallare, yaxun taqa de. Soro mani me na nungani i ga di kontun kiriye, i ga karani kontun toxo, an ga na yonki lidi lenki, i ga nimisini, i ga wurunu katta ho hana be ken ni photo ndi vidéo mboxa. Soro mani me na nungani i digan xanu ga réseau nun kamma, i ga kamana vidéo nun ŋutu, i ga karani toxi halla an ga na yonki lidi, i ga wurunu katta kon vidéo ni boro. Donc, xa sabari, a xa kalla. TikTok mpayin kunu, TikTok ŋa. TikTok me réseau langanten ta réseau. Réseaux sociaux mu ma ɲime kamma ŋa na TikTok langay be ga TikTok kamma men ta réseaux sociaux kamma. TikTok ɲena an na giri Qur'an an teren kana ta sunguruba na kare. An na giri Qur'an an teren kana ta direct musique na kare. An na giri fen teren ka Qur'an an teren kana ta battarandiga mexente go na kare. An na giri Qur'an an teren kana ta an na hujjan kinte go ŋa. Ken kitene TikTok ɲa kamma nan kota su. Awa réseau nga ben kamma de, me na ɲa yi mi me ken ke ho siri do ho buren ke na ɲa na su ɲaxambi me di. Ŋa di yo nta yi, ŋa yo nta yi, ŋa munda nta munda na su koya ŋa ken TikTok ni. Mari ɲaxaru xa sabar de o kalla de. O yaxun te xa de. Et puis, sere su ga da ŋa golle su dabani réseaux sociaux ke kamma, alxiyaman kota, wallahi, an ga na siga ŋa moxon kono. Nene ŋi xallen kono, kitte ŋi xallen kono, tangi xallen kono, yaxe ŋi xallen kono, toro ŋi xallen kono. Wallahi, hadamaren men cu huncu gadi ŋa sehene laxara kota. Hadamaren men cu husu gana wa sehene. Kitte ŋa ra hoho dabari réseau ke kamma, kitte ŋa sede nan dangana. A kota Allah subhanahu wa ta'ala wa killen kinni hadamaren men cu huncu wa sehene. An ta ŋa ra battaranterende su dabara wa sehene a kota. An kitte ŋa ra hoho denge réseau kamma. An kitte ke wa sede nan dangana. An ɲaxe ke ga ra hoho hay, a wa sede nan dangana. An toro ŋa ra hoho muga wa sede nan dangana. A yaxaru xa sabari. Siga ŋa sirona mi kamantoni. A simme. Soro ɲi réseau ke kana kun kana. Kunna minna lenki kun xibarin canko. Anti ni man TikTok kamma, anti ni man Facebook ndiya. Ya xa daga saxo di gollu ŋa me. Wallahi xa kan timme nanti kota ɲedi na xa sitina daga saxo. Aba ku benu an ga ku vidéo ndo ku photo ndo ku vidéo nu ndo ku musique nu benu ndo ku sugu benu ndo ku yagu loxontan digamu benu konne ŋa réseau ku kamma ngi to kampalle. Wallahi ŋa kuna nat Allah yi. Si gana jouer waxati suga di junubu ŋaru nan kemma. Ti sere ŋa, hadamaren ŋa, sere nda xeerin kita kota ke be an ga kara, an junubu ŋa kara kota. Sere nta xembono, sere ke be haran kara halle, tamani me sina an junubu ŋa wurunan palle, ke ɲa ni taqi bono nta xon cexen paŋa. Hadamaren men di kame junubu an ga kara kota, an junubu ŋa xempa kota ŋa solution ŋa ke ŋa. Mais haran ken kara halle, an daga na junubu ɲankane, ken cuda awa kamana lina an cakata, ke ɲa na soxo bure. Manna ken sababunu, lenki lenki, ken payoro ke réseaux sociaux ay. Kuna daga ni vocal mi xante go to, walma i vidéo yigo, walma i photo yigo, walma i vocal ni yigo, walma ɲangolli mexente yigo, walma sahandi kitte yigo, a ra toxo réseau kamma, soronŋa kamma na wutu, na wara wara me, walma na kiɲandi me, toujours a kina saxa xaburan noxo na junubu ŋa kamma na kiɲe. Donc, ngiya ki mulana kebe ko mare ɲaxarun dangani, xa sabari. Wallahi xa sabari. An na yaxarin gabe a ɲini no ŋani gani bakka i na du suturana, na du hijabu. Mi gara yaxa situ hollo duwa. Mais réseaux sociaux ke kamma i konto du suturana. An na yaxaru ɲa ŋa liga kirana parne kata statut ŋa, wallahi nta parne kina dana. Nan pare na photo ndo vidéo ŋutu ndaru teni rambaga. Nan daga yanqi nan Qur'an ni kalinun katu nan cigi réseau ŋa, wallahi na photo ŋutu. I di guta ta i di yanqi bakado. Nan daga du maquillage na miltu tammi tanji ke milti ɲan du gemde ŋa statut bane xanne ma. Inda photo ŋkatu, inda vidéo ŋutu tende guta na du gurja. Xa sabari. Wallahi xa sabari. A kunta kun islamin ni. A kunta kun ŋa sere nanti Allah wano ni. A kun ɲanta xa sere nanti wona karaw gilliya. A kun ɲanta xa sere xaburan ɲanga xatangano. A kun ɲanta xa sere xiyaman cike ngano ngani. A kun ɲanta xa sere antenga nanti jahannaba wano ngani, arjanna wano ngani. Manda xa wara ke golle ɲange gilla gara kun cawontenga jahannaba do arjanna yi. Ku benu ga ti kun masa arjanna do jahannaba xara kun ŋara ni limun dabari. Mais a kun islam yaxaru benu gana i bakka xa ga do suturni man sababun tiga a kun ŋanta do suturni statut. A kun islam yaxaru benu ganta dungune sere tana na ŋari, yigo tana na ŋari, walma yigo tana na lawran no yigo ŋaran kina ga he. Pourquoi a kun ga endu jabe ncaka ke ŋa na ken photo ŋutu na wara statut? An ken do soro mani me na me statut ŋali. Igu mani me na xeerin xinan ke ŋa ke ŋa. Yaxaru mani me na no ŋani i ga endu nkati giji men di sege ŋa. I ga photo ŋutu na wara réseaux sociaux kan. Donc, nke ga mulana kebe ka ga dangani. Wallahi, soninko nti tiga ŋa sirona mi kamanton. Lenki lenki soro ŋa no ŋani na forfait ŋutu statut ɲa xanne ma. Yaxaru ŋa no i parne kata statut. Wallahi, soro ŋa no ŋani na forfait ŋutu statut bane xanne ma, da statut num payta wa yanqa. Yaxaru ŋa no ŋani yanqini nan xurana 30 miniti, 20 miniti ɲa taxunu. Écran ŋure na du gemri dungare ŋa kata statut bane, i da wututa, i duguta, i da du gurja. I na kalinu katu na verni lo duwa na mundu mexen gemri na bira daka bana londi. Inda vidéo bane do photo dantan to to i na ga kumbagan. Ma kota tana xadi. Inta parne kati kina, inta parne kata hotani, parne kata statut. Awo sasa i kun paga yaxaru gono kun statut ɲa kuni. I ga nta kebe gemu dunde do sorondi nde be dabarini kino nde, i ga nta dabari sita kino. Silaami yaxaru xasine. Wallahi, xa yaagu Alla yi. Xa ɲaagu silaami wa, xa ɲaagu wandi. Wallahi, xa yaagu ya. Xa simme nanti xa yi hoho dabarini réseau ke kamma. A su marante ŋa Alla bange. Awa an ga kalla kota me nan photo be dan vidéo be toxo an statut ŋa, sere su nta ken tu. An ga kalla nan diga paratinte be toxo TikTok n kamma, an ga ra vidéo batara, an vidéo ko mana mana diga be ni koni toxo statut n kamma. TikTok ŋa, Facebook ŋa, réseaux sociaux n kamma, wallahi an ta tu, sere su nta tu an ɲonki ŋa bakana kebe toxo an pala. Soro mani ni na nungani na du gemundi na vidéo ŋutu na photo ŋutu soxuba ŋa na lenga tiɲeni, i ti kamanu fati. TikTok manu, mani me na nunga TikTok, i ga TikTok ŋu utiliser ne. Wujunu njatu ɲa abonné ni kun kontu ŋa. Na batran vidéo ndo batran diga mungo soxuba ŋa na lenga tiɲeni yonki ndaga. Silaami yaxaru xa simme de. O yaxun ta xa de. Tenu mani me na nungani, i ga da me yaxun bonondi ti statut ni. Yaxaru mani me na, yaxarun kusu mani me na no, i kinanu ga di mundu, i ga di yille xari na yaxun gurja na toxo i ma kiɲe me do ke statut sababu ŋa. Wallahi, koyen noxondi sere be ga jaxserin caxundi no kuyi, nanti yaxun ŋa no kundi di gongo, statut xibari ŋa yaxaru be ma hari kini kompe ŋa, i di na statut ŋa jangi, i di na WhatsApp ŋa jangi, i di na TikTok ŋa jangi, ken ga me be gar no kuyi semaine noxondi Alla me bana na hakkento, wallahi, be kuna na ci Alla. An ke ma kiɲa an kina kompe ɲime, an ke kina da ɲagullaxaxuntu. An ke ma kiɲa an kina kompe ɲime, an kina da torodo kotaxuntu. An ke ma kiɲa an kina kompe ɲime, an ke kina da tu nan tan ke nta sere daxu. An ke ma kiɲa an kina kompe, an kina da tu nan tan ke da duna yugun cuwa domi. 1 heure du matin, 2 heures du matin, 3 heures du matin, yaxare be ga lini ŋa, an ke ŋa TikTok muyi. An ke ŋa kamana photo nun cetundi 1 heure du matin, 2 heures du matin ɲa. Abada, abada, an ke ŋa kamana, an ke do yugu ɲa kamana, kamana love xime. An ga kamana kun photo capturer na wara statut ŋa. An ke ŋa na photo la yugo su ga ra message mana, mana digamu do mana, mana caxandu ŋa ra katta ŋa. Hari ga nta ku ben walli yaqqe ŋa, i nda ku ŋara ŋa. Donc, an ni wutu, an ni capturer na ra statut ŋa. An xa yaxinte, an kina wa France, an kina wa Amérique, an kina wa jamani palle. Aya nda téléphone ko bona kina, aya nci kitan crédit ŋa, aya nci kitan forfait ŋa. Kora wonna min. Silaami yaxaru xa sabari. A kun ta mirini, wallahi. A kun ta yagunu Alla. Xa nta yagunu silaami, xa nta yagunu wandi yugu. Xa ma sirontaxu be do gemundinde be dabari xa kinda, xa na dabari katta statut ni. Xa ma toxo mundu be do, sigira mundu be do, darja be mundu katta xa kino, na xa na mundu katta statut ni. Kona kuɲa taxe na bono. Wallahi, lagaru burunda kuɲa kita. Xa be su ni xallen katu, an photo katu, an vidéo katu, a ra statut ni. Xa nta waxana hay, a halle ga mene kebe, résultat na o suwa ngalli. Nke ga mullana kebe ko silaami yaxarun da ŋa xa yagu Alla yi. Wallahi, Alla ga ra xa sutura, xa ra xa mun toxo sutura. Alla ga yaga xa yi, xa ra yagu toxo xa do Alla na. Wallahi, Alla ga saxamo xa yi, xa ra saxamo toxo xa do Alla na. Yaxaru mani mi na no, i kina saxu bare, i ga filmene ke muma, i ga parene nan saxu baren kamma, na photo ni ŋutu, na baren gemundi, na kompen gemundi, na filme, na wara réseau kamma. Alors que ken haramunte silaamaxu noxo. Ke haramunte ɲeni silaamaxu, ke interdinte ɲeni. An kina saxu bare, an kina kompe, ken filme, ken ŋa ra statut ŋa. Hari sere be ga nta an kina ta, a su ra bare ŋari, a su ra saxu ŋari. Sutura na minna, a yaxaru xa sabari go, sutura na minna, sere be ga ri saxu kompe, i saxu baren filme, na ken ŋa ra réseau kamma. Sere tana da ken ŋutu, ken na mari téléphone, ta tana ken xa na filme, i na ti an do ke bare ga mara, ke tin kompe, nda ŋari sere tana xalle ɲa ŋa. An ke bare ndaga soro mani min dan ken kina kompe ŋa, alors que ken ta tele silaamaxu noxo. An ke nda ŋi jimen photo ŋutu na tatouage la ŋi jimen ŋa do ɲaxa do imansiye, i na photo ŋutu na wara réseau kamma. Sere tana yaxen ta xawnen saxu ken da an kina dan zom haramun palle. Pourquoi an ga ra ken dabari? Donc, nke ga mullana kebe ko silaami yaxarun da ŋa ni, xa ra silaamaxun toxon bonondi. Franchement, a xa do soninkaxun damben da ŋa. A xa hina ɲaxe do kubeni TikTok kamma, ko i ti silaami, ko i ti horo damben ti, i nta yagunu, i ma saxu Allan xibare ŋa, et puis i ma saxu karana ŋullen ŋa, i kun maxa ŋa karata ɲaman xibaru ɲame. Mais i ma saxay nanti o nda kara wagini, i ma saxay nanti junubu golli sire do golli buriya sani do kamen batte. A kun payna ɲaxe kundi, ko tasu ga da xa gana giri, a xa yaxen na kundi. An ga na kebe ŋari TikTok ŋa, i ga na diga moxo be do lege moxo be. Yagu loxo mani me na do ŋa ni, i ga ra sangan kitati yagu loxo ndigan ko ne TikTok kamma. Mais bientôt dara. Fiw. Ko yiro no kasanke noxon tani saxu sambaxa ŋa ta. Almami wasalli ne ta yore ni bo. Xalasi xibaru ne. Vidéo ke soro mani me na hayini journée noxon. Soro mani me na live la ne. Soro mani me na aymene. Donc, a ti ŋa saxi xabara noxon a kamana kitata. Donc, keni tak munun taxun po xore ni seren kara hallan junubu ŋa kamana marsan pal. Taxe ni sere ɲe sere be ga kara kota nda junubu laxe saxa kota ni. An ga ra kebe ɲan kan ken kiten kuten ŋa dala na. Nan kara halle junubu ŋa kamana daga an sakata. Ken ɲa na so bure. Min ki ga mullana kebe ko silaami yaxarun da ŋa xa simmi xa ɲa ko Alla. Xan caxamu. Haran ci menanti kota ɲallini. An ga ke vidéo te do ke photo te be, an ga kalanan photo yogo toxo statut. An ga kalanan vidéo yogo toxo réseau ke kamma. Igu mani me, mani me na nongani, kunta hohoy, wandi statut haye duna, i nda ŋari ta i da wutu. I da ŋari ta i da wutu. I da vidéo ŋari ta i da mari duma. I da photo ŋari ta i da mara duma. I ga na hese kota me i na hay, i ga na hese kota me i na ri statut. Nga mulana kebe ko silami yaxarun dangani silama ko hitike. Yaxare su an ga nta mulari, an nan pare nan bogu yugu na ŋara, an ga na pare na kata statut ŋa, awa an ga pare nan daga du koy saxandi. Sere su ga du koy ni statut ke, an daga du gaga saxandi. An ke lawra, an lebunu benu ga nta xawna mbugu sella ŋa sere gi ŋalli. An ke ga na tatouage lo ke ŋa, walla ma ga na indun lo ke ŋa. An ke na ken photo ŋutuna wara réseau kamma. An ke ɲaana an doroke xannen bagandini. An ke ɲaana an konbonun cahana. An konbonun kamma da an gijimen da an cege. An ke ɲaana kusu ka humanten cahana. Na lovando hontana, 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 digan xannun cahayi. Na ken photo ŋutu. An mi wara an kine, ma an da kun photo ŋutu ni setundi TikTok ŋa kamma. Walla ma statut kamma. Wandi yugu mani me, mani me nda an ke ŋari ken moxo di. An ke xatani islami ni. Faren do faranaxu be ga ra an duŋe tay. An duŋe tana ti Qur'ane. Allan xibar ke be ko tonŋu ɲa. O kallaw ya gon te xayno burnuwa. O nda kara malike no girina no tirindi. Allah subhanahu wa ta'ala no gollun xencini qiyaman kota. Jahannaba wono ka fasilati o kani. An ke be ga duŋe ti ke ŋa manda ŋara ke golle ɲa ni. Simme de. Allah ga tori an ga non kanu kota ŋa kota ke boga sagani kata Allah. Allahu akbar. Malikiya, kallen malikiya ŋarini sigi soro yogoni, a ga na ri sigi mendi batte kebe di, ga hammini ho hana be ken nin téléphone putu ka tayni buro. Kalla wa hasa, anta ken kitana abadan. Tinin téléphone putu na buro, ken tantando malikiya. Wallahi ŋa kunana ti Allah, soro ŋa no yonkin bakke ŋa na kini, ga hammini ho hana be ken ni continue. Ku ke i ga ra photo nu be do batarandi kam be no ina ku hera ɲana kun buro, mais ken tanta kitene malikiya ma. Suru mani me, mani me ni yonkin bakke ŋarini ya ni ɲi réseau ke kan. Suru mani me, mani me ni na publication dabari dans quelques minutes ta xibaren can xina ta fati. Alors que a xara ki publication dabari anta dangi minute nu kara minute tumi a xibaren can xina ta fati. Suru mani me, mani me ni no ni malike ŋari sigi me ni toxo réseau ke kan ni toxo statut hayen. A kun ta mirini. A kun islami ni. A kun lahala ni ke islami yaxaru. A ku ɲaana ke golle dabarini, a ku ɲa lahalani ke, a ku ɲaana kamana wandi yugun jarabi, a ku ɲaana kamana soron cerandi sugenŋa, a ku ɲaana kamana silami lenɲaxarun cerandi yagu loxaxunŋa, a ku ɲaana kamana silami lenɲaxarun cerandi lege moxonŋa, a do sugu moxo, a do yagu loxon digamu beno ŋa xawni ko raison kama, a ku ɲaana kama. Har soro gono no ŋani, an ga ni siginte ŋara ŋa tunanti wallahi ke golle hiti ke. Mais ho ho mara di ŋari me maxa ɲi, nda ŋari karsa no an xara sera. Wallahi, soro yogonu ta hana ŋa ni vidéo ŋari, walla ma ŋa ni photo ŋari, raison kama ŋa tunanti wallahi. Ke yagunu a ke mare mare kiti sini. Mais tellement que a ga ŋalli waxati su a su ga dabarini a xara di, a xara di, a xara di. Seytani da xaraŋundi na xaraŋundi na garin kalfe. Mais, kibu kineta, an ti na maɲi no ŋa. Kibu kina an ti na ke maɲi hadamar mundo me naxa. Kalle ŋa jabatini ka gollen cu bono. Donc, ŋa mulana kebe ko soro ndangani, xa sabari. Xana gada raga haru. Tiga ŋa soro ŋa na ya kame, kamantoni de. Xana toɲa, xaro toɲa. Statut ŋa lenki lenki. Wallahi, sere so amma statut haye ŋara, kiyen noxo na, na junubun pakke, pakke, pakke ɲa kita. An na malimatu ɲa ɲini no ŋa, nday bakka na du katta magara, yaxa, magara gando société londi, mais yaxa siti o londi. Mais an ga na ke ŋari legene statut ŋa nta saxay. An ga na ke ŋari i gijimen bagandi na tatouage li gijimen ŋa kundu na a photo na wara hoy, walma i sege, walma nan pare, iramu benu sere tana ga nta xawna di ŋari kinen palle, na ku ŋara statut. Yaxanu ko a xallen kaba ko ninke. N ke na yaxare mundu. N ke ni téléphone xobo na den katta ŋa sikki tan kerdi ndan forfait ŋa. Tan ke ɲaana an ke nta yanqana TikTok ŋa, an ke nta yanqana statut. Gilla gani ŋa ma jabari téléphone ke ya. Ŋa téléphone ke ra gana ŋa, ŋa ma téléphone kita su ŋa xa kankara. N ke an di téléphone xono xobo. N ce ko n tandi de mancara. Ɲa ke ɲaana ŋa n di ta maɲara nda ŋa ma duɲe ke n téléphone ke xoni. Sol so sunta n téléphone ke xoni wara gana. Igu mani me, mani me na ke jaxa serin caxundini. Igu mani me, mani me na no ŋani gara yaxaren tamma laga, i do yaxare ke ga guje na sababu ɲa statut ke do TikTok ni. Igu mani me, mani me, mani me na no ŋani gara yaxaru, i di gari, i di yaxaru ŋa, i di ga ware me do ke TikTok do ke Snapchat do ke statut xibare. Yaxaru mani me, mani me na no yaxu ŋa bugu do ke statut xibare. Yaxaru mani me, mani me na no ŋani xana gundo saxoro be ga ɲi di kina no me a sababu n kiteti ke TikTok do ke, ya su bono. Donc, toujours, n ke ya kebe kono silami yaxarun danŋa ni xara ja kella ga xan cabara xan kanu Alla waxati ɲa. Wi men ta sasa hadamaren me. Maxa yi sey nanti, hadamarenme nanti ɲangollen cu, an ga ra ho ŋari soron ga dabari nan kana yi sey. Ken peti xeeri ŋa hadamarenme nda de. Nanti n ga ra sere ŋari digamen su ko non na ko, ken peti xeeri ŋa. N ga ra soro ŋari ɲangolle su dabari nan kana dabari, ken peti xeeri ŋa hadamarenme nda de. Hadamarenme ga na ti ni bire moxo ɲa ken, har daba bire moxo nan pasan. N ga ra soro ŋari ho dabari nan kana dabari, n ga ra soro ŋari ho ko non kana ko. Ken peti xeeri ya. N ko ni ga mulana kebe ko silami yaxarun dangani. A sabari. Allah wano de. Kallen ŋa no ŋani. Wallahi, malike ŋa na ri siga ɲinni, nanga hammin ho hana be ken nan téléphone ni buruxa. An ti kita. Hara ŋa na mara, hara ŋa na moteur ɲaranduwa, wallahi an ti kitani buruxa maliken kuma. Maxa ra du tambindi. An kallani toxan palle ya. An kontu ke, Allah nte rono Facebook ni, an ga na ti nan na ko dum bagay kene déjà yonkin bagan kituni. Ken tanti ku maxa wo, i ku ŋari golle ŋa ta, kun fayakun. A ɲa tawon canqi, c'est tout. I ku ŋari yonkin bagande ŋa ta, i kulli ke ɲi ta, hotana, terinken na ku buruxa, terinken na ke dabari, terinken na ke ko, ken ti kuno serena. I ga ri siga ɲaxu ke i bane ta, i ga ri golle be i na ken bana dabari. An ga jowo jo, an ga diro diro, an tal fika Allah nta wutuna golle dabara dina to ku mari kuta yonkin baki. Khalas. An ta ro yonkin ga kitunde, yonkin ga bo kitundu bani ran xase ɲi. A ra na ho a tigiti. A ra nta a kitte ɲi me ra nta du tigiti, digamen ta na ho ta na tigiti, digamen ta na ti, i na ho dabari nan ti n daga ho buruxa. Donc, a me ɲaana sere su kani. Xa ga ra photo buruku be ndo, vidéo buruku be ndo, lahala buruku be ndo dabari réseau ke kamma. Xa da xa su dabari. Xa da xa su dabari. Wallahi, ho ga linŋa xa da xa da dabari. Ho ga linŋa xa da ŋa ni xa da dabari. Xa xa wi ɲina xa kani kabura noxon. Mollo sagare xolle ɲina an ga na ho be da ra na pusi nan kani. Wallahi, ŋa kuna na ti Allah, ŋa kuna na ti Allah, Allah ke be. Wallahi, a ga ra duna taxundi, duna taxu, taxu gundo ŋa maxa. A ga duna girindi, duna ga gilli kota n ba toxo ŋa maxa. Laxara kamani ɲeni, duna kamani ɲeni, duna kamani ɲeni. Kallen tunka ɲeni, wallahi, ŋa kuna na ti Allah. Sere su an ga ra golli buren dabari, an ga ɲi nan kani kabura noxon di, wallahi. A wara an caga tan kabura ke noxon di. Sere su an ga ra golli buren ɲa toxo an palle, a ga wurunu an palle, soro ŋa hayini, soro ŋa terinkana, haran kara halla, a wara an caga tan kabura ke noxon di. Ko ta su ga ra kapan ke junubu ŋa. An ga junubu hana noxon di, amma yaxi kita ke ŋa, ho tana wa kapayi. Donc, n ga mulana ke ko silami yaxarun dangani, horo yaxarun dangani. Xasinne. Ho ga ra ɲemene. Ko ta ŋarini, an na muko nanti réseau yogo ɲi no ŋa ti ta toxo ni ti TikTok. Ken na maxa soron kaba ko de, maxa miri nanti TikTok ŋa ra sangan kita na darjan kita. Ko ta ŋarini duna do, ro duna bi caga gili. Ko ta ŋarini an ga tini réseau yogo ɲi no ŋa ɲa muku nanti TikTok. Réseau ɲi no ŋa, réseau ke joppa de ŋa. Réseau yogo ɲi no ŋa sasa ni. An ga sinen kuturu muku, an ta kinga li sere maxa, an ta diga men men. Wa réseaux sociaux ke bugu waxati ke. Application gabe ɲi no ŋa ni, réseaux sociaux ɲi ni, soron xa wa me ɲi ni WhatsApp ni buro hinu kamma, soron xa na me ɲi ni kun kamma. Sasa kun toxo yi men ta mugu, nke me hama yugo nu ŋa lampu ni sino sike timante, mari masala mugu sere ni. Ke be ga ni exemple comme Voxer ni. Aro Libon. Ado ti Tango. Ado ti Tali kuɲeni ba. Ado mayitana. Application gabu gabu ɲeni, soron gabu ɲeni me ɲi ni kun ŋa. Kundo WeChat ni ɲeni. WeChat ni me nke me hama WeChat ni me ŋa lampu ni sino naxati na ŋari har ɲaxe ni me no. Lampu ni sino naxati. Sere nke hama WeChat ni me diga me mukin toro nta sino ni. Kundo ti Tango, Libonu, ado ti Tali kunu, ado mani tana naxati. Voxer ni. Nke hama Voxer ni xibari ni lampu ni senkay. An ti ni kun ma ɲi no, alors que o xa ɲi kamma, groupe ni ɲi kamma, o do soro ɲi masal ni kamma, mais lenki lenki kun xibare ni nta ko. An ti ŋali sere me téléphone, kundo Viber no, Viber ni me xa sanko kuma xa me, sanko moxo be, alors que Viber ni sanga ŋa na xoto application to gabe. O kuma xa West Africa, Viber ŋa ra sanga be do daraja be kita, mais a ga n ko nanti Viber ŋa ra ga na ke daga moxo sere may saxay. An ga sino hilli ɲaana, an ta Viber diga men ko sere su, an ta ŋali sere xa téléphone ko. Xanci me nanti kota ɲallini. Ko réseau nu be no hay kamma, réseau tana n baka kusan kuno. Donc, n ki ga mulana kebe ko silami yaxarun da xa simmi nanti o kalla. O ga na kara o yaxun taqiya. Wallahi, o ga na kara. O ga ra golli bure su dabari, a ware ko no sagata xaburan. O ga ra golli sire su dabari, a ware ko no sagata xaburan. Donc, n ki ga mulana kebe ko silami yaxarun da xa simmi. Silami ɲaana xa, kafir ni heta xa. Xa simmi horo ɲaana xa, yagu loxo heta xa. Xa simmi nanti dambe ɲaana xa, saranu ɲaana xa, silami yaxaru ɲaana, a kun pabanu da xa mamanu na, a da manu, a kun ɲaana ga na fajirin cali misile moxo. An ken paba da n gidanu, an ken gidani salli xillana. An ken kinani alimami, walma an ken pabani alimami. An ken ɲayi TikTok ndo, like ndo, Snapchat ndo, réseau kamma an ga pare ni kota su, an ma pare bere bar kata an kina, an pay nan pare kata TikTok ni. An pay nan pare kata statut ni. Statut ɲaana an kina, i ba ma kebe ga ma compare kina an kina. An ken ɲa haka mana dango baga an kina, an ga kamana saxuran filme na wara réseau kamma. A kun na ta kun ni horo ni, a kun na ta kun ni islami ni, a kun na ta kun yagu ni, a kun na ta kun ni sutura ni, yaxaru be ni ga sutura, a kun na ta kun na hijabu ronda ni, a xa hijabu ronda na mini. Dungunte wa mulana ke ko yaxarun dangani. Xara gara raga haru. Xanci menanti silaminu ɲana xa, horo ɲana xa, dambe ɲana xa. Kafirinu ku silaminu heti. Dinantiya, dambentiya, horontiya, inta yagun. An ken xatan ni silamini. To maxa dun turu ku. Ga mulana kebe ko yaxarun dangani. Xa sabari. A gara mbutiya sin kire buru, buru, buru. Ke dangi sariyani. An ga fotonu ŋali sere go instanti. An ga sere go ŋali la hala yugodi. Franchement, an ga yagun tay wallahi. Wallah subhanahu wa ta'ala ɲagan ya Rabbi. Allah ga no toxo yagun gore no.